pucuk nyobana adia patahkan mbak basampang bidok diri pandayonan patah pulau batambah sansai denai balai angin kancang ombak gadang jangkalai adia pasang di sinan pulau adia karangkan. Biarlah lalang nak nyotumbuh samusin isu kolai babungo. Gabat nan tak dihulu apakah dayo si tampayan kok rusuh bana hati kamalah kamanadu pucuk nyobana adia patahkan baba sampang di dua diri pandayonan patah pulau batambah sansai denai balai angin kancang ombak gadang jangkalai adia pasang di sinan pulau adia karangkan.